kindlasti head vaatajad. Ja need aupaugud enne mängu isegi on saanud Hiiu staadioni tegelikult küllaltki tavapäraseks võit võtta sellest kohtumisest ja asi on juba palju kaunim. Kõlab Grigorij Ošomkovi vile, tema on siis mängu peakohtunik täna ja Nõmme Kalju rünnakuga alustame ja otsitakse kohe ees Robert Kirsi, Igor Subbotin palli juures karistusalas ja pall päris ohtlikult oli liikumas juba Sergei Leppmetsa värava ette. Peaga vahel nüüd Maarin pääseb karistusala ööst enderdama, teeles tõrjub ja Tabi Manga lööb üle. Natukene väravvahi ulatusest välja ja jätkata sealt värava ette, tekitada mida kohtliku. Sulu seisu ei ole, nüüd on võimalik kärvet Jakolevi tulla. Teeles on kaugel väljas ja siit tuleb esimene. Levadia läheb 1-0 juhtima 21. minuti alguses. Teeles läks sõiklema väike palli kaotus ääre peal ja ei olnud Levadial palju tõesti vaja, et skoori teha. Just, et nüüd leiti üles see käik ja see ruum seal vastase kõrge kaitseliini taga. Et vaatame kohe kordusest, mis seal, kuidas see täpselt lahti rullus, aga igal juhul Jakovlevilt väga hea lahendus. Ja Jakovlev oli see mängija, kellele tõsi väravani on selline 30 meetrit kindlasti. Tudarev ja ei lähe palju üle. Väga Andreev. See on Nikita Andreev. Raudsepp. Oi kui kena. 2-0. Keegi peale ei läinud 67. minutil Raudseppale ja ei, see on Jakovlev. Jakovlev, vabandust. See on tema teine selles mängus igal juhul. Ja nüüd läheb värava peale ka ja ei läinud mõne meetriagu väravast mööda. Minutite survet, siis see oleks just kui loogiline, et Kalju siit saab kätte. Üks on tagasi, Neemelo oli ühe tagasi ja nüüd läheb alles mänguks. 88. minutil Tarmo Neemelo, 1-2. Jah, enamik mängust just kui need standardid ei olnud ohtlikud ja ei olnud ohtlikud ja siis tegelikult Uutse, kas tekib siin Kaljule võimalus? Kirs üksinda palli kaare peal, veel väikse pettega, nüüd on rohkem jõuda Kaljul, kas siis Dimitrije värava ette, kas siit tuleb teine Tabi Manga kutsub ja värava joonet päästetakse, Igor Tudarev seisis seal ees, Kalju viigi värav on nii lähedal, aga kaitsjad päästavad värava joonelt. Kõik oli just kui olemas, aga vaile ei läinud siis. Ja Kalju tegi ikka väga mehise lõppu. Vaatame, kas neil üks võimalus veel tekib. Pigem ajaliselt ütleks mitte. Ilmselt, kui Sergei Leppmets palli väljakule lööb, siis ka lõppu vile kõlab. Dimitrijev jätab värav ette ja siin Igor Tudarev, number 23, on see, kes kaotab väravajoonelt ära. Ja Levadia 14 mängu järjest kaotuseta ja kirjutab tabelisse järjekordse võidu. Püsib meistrivõistlustel sel hooajal kaotuseta. Kahe viigi kõrval on neid võite nüüd juba oma jagu. See oli 9.